sem var fagurt frítt og undurblítt finnst mér eins og mótast hafi alveg upp á nýtt út græna grundu eins og lömbin smá geisast ungir sveinar ýmist ráðbeint eða á ská Eiðar Arnar Pálmason Frankfurtur Hós Alls er guð á Pálmótinu ef Eyvi frátalinn hann mótstjóri allt að vera klárt yfir, allt klárt núna? Já, nú allt að vera klárt nú erum við búin að vinna að hörðum höndum síðustu sólar hringa og hérna, allt lagt í sölunar allt klárt Það þetta veglegra í ár heldur en hefur verið undanfærin kannski út af ammælisárnu Já, við hérna settum í mjög flotta skemmtidagskrá og heldur hún hafi aldrei verið jafn glæsilega núna og erum með mjög flotta skemmtikrafta við erum með Eyjólf Kristjáns og Jón Ólafs ásamt fleirum annarkvöld og svo á laugardagskvöldið Tósbandið sem að heitar upp fyrir reið með vindana á SSOL Það eru alveg kynntrótt sem koma þar fram Já, þetta verður ekkit betra ha. Þið bakkið ekki út úr þessu í næstu pólabótu Ég held ekki, ég heldur sem við búin að setja einhverja línu sem við verðum bara að halda með sínist það En hvernig þáttakan í pólabótinu ára með það sem hefur verið undanfærin ár? Herru, þáttakan mjög góð ár Við erum með stærra mót núna heldur en undanfærin ár og hérna ég held að þetta hafi farið jafnt og þétt uppbóið hjá okkur síðustu ár og hérna, ef ekki segjum við bara svona nálgast toppin Ég sé að fara að nálga 70 lið, hvað eru mörg lið núna? Mastu það? Já, við erum að nálga 70 lið, við erum rétt að detta í það. Eður, hvað svona, þú nefndir hérna mikla ball sem verður hérna eftir lokahófið á loðskundunum, þetta ekkit bara fyrir polla og skvísur, þetta eiginlega bara opið ball fyrir alla? Já, þetta bara opið ball fyrir alla sem vilja að koma, 20 ára og eldri. Og þetta er fyrir alla, ekki bara pólamóts gesti, það eru kannski margir sem halda það, en þetta alls ekki þannig. Þetta ekki úlingaball? Þetta ekki úlingaball, þetta bara fyrir okkur fullandi fólki, það ætlum að skemmt okkur. En eitthvað fleira svona en í sem við getum nefnd í þessu? Bara varðandi pólamóti? Já, sko, við náttúrulega erum að reyna að bæta okkur jafnt og þétt í mótinu sjálfu, hvað var það alla umgjör leikja og dómgæslu og annað slíkt. Við leggjum mikið upp úr því að hafa skemmtilegt barnahorn. Sem við erum að hoppukastala og boltaþrautir og eitthvað skemmtilegt. Þannig að það sé fyrir krakkana líka og all fjölskylda geti tekið þátt. Í svona boltaþrautir þá geta hann að það á pólarnir og skvísarnir líka svona haldið sér við á miðju leikja. Að sjálfsögðu, mjög gott að kíkja hans í barnahofni og taka smá æfingu. En segjum mér hérna Eiður, þegar að móti byrjaði að fyrsta pólumóti var, þá var þetta eindóm gleði og mönnu var alveg slett saman hvernig leikinn fóru. Þetta hefur nú pínu brist. Já, já, það alltaf, það keppni í þessu líka, þó að svona uppistan í þessu, þá hafði menn bara gaman að þessu og bara leika sér og skemmta sér og hitta gamla félaga, en það alltaf smá keppni með. Það alltaf einn og einn sem vill verða heimsmeistari. Já, já, menn alltaf sér stóra hluti á þessu móti, menn byrja bara að hugsa þetta bara í ágúst september og fara að undirbúa sig. Í fyrra kom nú okkar þekktasti sonur, okkar Íslendingan Eiður Smári og var hérna með okkur enda í atvinnu leit. Hann er vísverju núna, hann er vís búin að finna vinnu eða eitthvað. Já, hann náður sér samning eftir að sá stílans á pólamótinu. Þannig að það aldrei að vita nema einhverjir pólamótsgestir í ár, verði konur og atvinnum hann samning. Þannig að fjölgunin í ár, hún kannski ymmitt þetta komið til vegna sem við sjá hversu mikla möguleika þetta opna fyrir menn. Það gæti verið, þannig er einhverja dyr sem að áður kannski hafa ekki verið þekktar. En sem er eður upphala var þetta bara fyrir kalla, eða kalla við skulum segja bara unga menn á öllum aldri, en núna eru alltaf að fjölga kvennaliðum. Já, kvennadeildin í ár er stór og við erum með þrjár deildir núna í fyrsta skipti. Við erum með skvísudeild, dömundeild og ljónínundeild. Og bara frábæra þáttaka og virkilega gaman að fá stelpunar svona sterkar inn. Þetta gerir mótið náttúrulega miklu fallegra. Þetta náttúrulega lyftir mótinu bara allt annað plan að fá stelpunar með. Það alveg klárt. Ja. Þetta er lyftistöng fyrir okkur alla. Ekki spurning. Og samkvæmt, hérna, við erum spannið þá á nú að leta til og vera bara fínast að viður á lögða og sund. Á, fyrst á lögða, þannig að þetta horfir vel. Já, þetta lítur gríðarlega vel út. Skyggni ágætt og já, stefni bara í bara frábært veður og frábært mót. En það verið lítið svo við þessa helgi. Já, það verið bara ekkert svo við þessa helgi. Það bara svo leys. En nógu tími næstu. Ég segi það, maður segir bara eftir þetta. Eiður, ég segi bara góða skemmtun og gangi ykkur vel. Takk fyrir það og svo við leys.